Бүгүҥҥэттэн бүтүн Россиятааҕы тыа хаһаайыстыбатын биэрэпиһэ саҕаланна. Улахан хампаанньа аграрнай салаа туһунан сиһилии чахчыны, сибиэдэнньэни түмэр соруктаах ыытыллар. Саха сиригэр биэрэпис устата 9 тыһыынча тыа хаһаайыстыбатын тэриллиитин, 3 400 бааһынай хаһаайыстыбаны, 120 тыһыынчаттан кэтэх хаһаайыстыбаны суруйуохтара. Маны тэҥэ биэрэписчиктэр 412 даачалаах ыалга сылдьыахтара, онуоха биэрэпиһи ыытааччылар анал үөрэҕи ааһан сибидиэнньэлэри кумааҕыга түһэриэхтэрэ, планшекка бэчээттиэхтэрэ. Онтон ыйытыылар судургулар, учаастак иэниттэн саҕалаан хаһаайыстыба уопсай ахсаана, ону тэҥэ аныгы технологияны туһаныы, кредити ылыы туһунан эмиэ дааннайдары түмүөхтэрэ. Күҥҥэ 10-15 курдук ыал кэриэхтээхпит. Ол 10 ыал биир учаастакка бааллар. Бүгүн сэттис учаастак ыллым. Опсайынан үс раздел баар. Онно вопростара площадь туһунан, ким тугу олордору, ким тугу үүннэрэри, оннук курдук вопростар бааллар.